Well, gur míle maithagaí tá súil am gúil se bhain mé an chluisteáil. Wathí mé agus mé ag tíocht sa ní réir sa dorchatas ar nós mar wathí méh agus í ag taisteil go chuige alú. Bhí sé caiintear léachra alla an sin bhí mé brenúir Peter Robinson a réir nílas agam céir dhéana cúáin leis dá meach sé aige. Béidir go meach tarún í sciupaí ar an scéal dá meach sé pléile cúáin seachas Martin Bocht mac an níosa ach sin scéal eile. Tá glundar agus áthasarm a bheithin seach gan chéadú díomh gom caithe mé rá I maiile bhúrne agus tá Well, an sé dhéanans faoistí ní dosach caithfar maithfiúnas a thuirt go ach is féidir mé seo rá be mé réis. Tá mé buíoch go Thomas agus go níorann san choú a thuirt go a heachtain seo go dtí imbolach agus bhain mé anfléisiúr cai mé rás na céad chaintení a thulamúid ar maidin, mar éicis sibh banan siad ar bhealach a cínt leis an rud a bheits mise caint faoi freisin. Agus an tiidir cíanál oibre atá agam ar an rud seo na ach go bháil na táine. Mar le tamil fada inis híl mé go rá an Táin agus na scéalta Gaeilgeacha imi le sruf an bhéarla. Agus gur eistearcháin ar an Táin a bhí mar tháin bóchúilne inis. Seachas tháin bóchúilne scéal Gaeilge, scéal Gaelach, scéal stairiúil, scéal gur chuid gon bhéilúideas agus go tradiisiún na hÉireann é, gur rud é a bhain le scríbhneoirí béarla a bheith chur leaganacha ar fáil agus feici sibh írónach go leor gur leagan béarla atá má lámh agam. Seo an ceann a rinne Ciarán Carson an sin le gairid. Tá gá leagan go sin an, seo an teagrán Americánach agus seo an ceann a bhí ar fáil in éideann. Ach an fágúil sé má lámh agam ar nua seo an ceann is clútí béidir, an ceann a rinne Kinsella agus Louis le Bracci. Agus ar nua tá sé fíorthábhachtach go bhfuil siad seo háin, mar léiríonn siad ómós gon rud dúchasach. Ach mar a bhí fionbara a rá maidin, ní ceart go ndéanfaí dearmad ar an rud dúchasach. Agus an conceap atá sa teach le chéile seo, ba é an rud ceann céanna bhí gceist agamsa. Tá taisteal agus tóiríocht go hais éigean I gceist in san Táin. Agus tá taisteal agus tóiríocht go hais éigean I gceist in san rud a rinne mise leis an Táin freisin. Bhí mé géirí an scéal seo thógáil agus é chur fáil ar bhealach úr, nua, tainneamhach a heineoch ach go háirid le pháistí agus ní le pháistí ach le daoine óga. Mar feicir gom gur pacha mór é inis a chuí bhfuil na daoine óga bhfuil an tradiisiún a bhí aganí fiúháin agus muidir go ag scáil go bhfuil sé sin ceilte inis ar go leor go na daoine óga. Agus wathí mé go rá an tábhar ins na scéalta Gaeilgeacha a dhéanach sáirscéalta do dhaoine óga agus de chuileanna a bhí géirí Gaeilge léamh ach béidir pacáistú más féidir lom googláí dhéana ar ocail mar sin a pacáistú úrnua dhéana orthú. Agus sin é an rud a rinnemuid leis an Táin tásúla agam nuair a eiceas sibh an choirí láthair go gceappa siad go raidí go maithleinn. Ach I dosach léith mé an gite beag seo. Frank O'Connor, Corcaíoch Sílim, has called the Táin a simply appalling text, endlessly scribbled over, and its interpretations a task better suited to the archaeologist rather than the literary critic, because it is like an excavation that reveals a dozen habitation sites. Ach mar a deir Carson, the Táin might well be an archaeological site, but it need not be an appalling prospect. Agus sin é an rud bhí mise géirí a dhéine sa leagan gon Táin a chur muide ar fáil. Agus tá an leagan teine bunaí ar an leabhar seo le Cormac Ó Cáilí, an rúiríocht leabhar a fáiltíú in sna chuigitíí sa rugú mise, agus tá sé sa Sheanscéal Gaelach agus mar sin dó, agus tá abertí áid in san leagan a rinne mise atá tócaí go ddíireach as an original mar a deartha. Tá agat an nachcainte atá an that was then and this is now. Bin an rud a bhí ar siúil ag fionbar maidin freisin. Well,
sin é an rud atá faoi cabbage leagam san seo. An sean leagan agus an leagan nua, ach leagan gailge a chur bhór láthair. So, fecinn sibh an sin mar a dearach an fearr sa fógra sin fadó, the original of the species. Sin leagan An Táin mar tá sé san in acad bhríoga éireann, sin leabhar na huaire sílam. Agus bei muide ag caint leagan níos nua aimsire leom hain, agus an alíontóir bhí agan a rinne an líneocht gona picturí ná Barry Reynolds. Duine an-tábhachta agus mí nua mé díobh céan fág an cúpla nóiméad. Agus an backup a bhí aige ná an cólacht seo i gCill Chuine, the cartoon saloon, bhí siad lúte rit na seachtainna le haine Oscars. Agus tá áthar mar agur mise a chur gobar le gailge iad an céad lá, agus le téimi a bhain le gailge, agus le héireann, mar bhí siad ag déanana obair go cheanál eile go dtí sin, ach tá go leor dí déint acu le gailge níos le tamil go bhliaintaí nuas. Agus an phróiseas a bhaineann le úrscéal Grafach scríomh, ná go gcuireann tú treatment mar a dhéanach fear a bheith déanana sconán, go gcuireann tú treatment éigean ar fáil gon alíontóir, míonn tú go céir do tála gáil ar chuile leathanach, agus déanann sé sin a rud hain leis go sin, agus chuireann sé reis rud éigean thugat rufs, agus caiith tú breanúirthb sin agus an sin í sin ghlacu leo, déanann sé forbairt sin, agus an sin tagann sé reis a ríist, an sin chéan duine cinint eile a plé leis chun an dahadóireachta dhéana an dathú, agus an sin tagann duine eile ní sin a ríist, agus chuireann siad isteach an téacs. Agus ní scríbhann tú an téacs dearnach go dtí bhfuil an obair go léir déanta. Mar in ammaní bí an méideáirí picturí ar na leathannaí, agus fágann sé sin nach bhfuil spásáin le haid mórán cainte, agus dá leid cainte úrnta sé as fearr beidir. A chu réon chuí, cléisir gom go méid púcíní gail san éir agus círsúra tiite mar an talamh seo má héim th ama, so mar a dúirt an fille fadó Jeffrey am gáil le leabhráin ach caiimiis imimecht. Agus seo an chéad rud a scríb mise le haid Barry Reynolds. Agus seo an original English mar a deartha. Is a réigean bhfuil mé an é léamh, ach déanana mé iireacht. Nightfall at the great stone dune of Cruthaitheacht, home of Maeve and Dalil, rulers of Connacht. The high stone walls glow white in the moonlight as shadowy guards patrol the ramparts near the front entrance. The yellow glimmer of lights or fires can be seen from within. Now, sin an rud a chuir mise ar Word document, agus sin an rud a fuair mé ar ais. Well, ní raise costal lei sin ach bhí an líneochtán. Sin an rud críochnaí mar deartha le téacs agus le dathanaí. Agus a ríist fecinn sibh an sin in the royal bedroom, Alil lies on one side supporting his head with one hand, and etc. etc. Seo é an téacs gailge agus an chaint, an córá cinar caile. Nuair a bhí Alil agus Maeve ag argóint le na chéile faoi cé acu is mó Anglo-Irish bank shares nó ach Sheanscéal eile. Ar chuir bích tá agaí gur tharla an Táin seo atarú agus gur thucraí siad gahradh a chur san áir féchant cé acu ba héimre agus sin iad. The impatient duo stand with their backs almost touching, deliberately not looking at each other, she with a determined grimace, hands on her hips, he with one arm resting on the other half-folded arm, his hand under his chin, two fingers pointing pensively up his cheek. Fech gonnearna sé an rud díreach a bhí teastal ram. Ach amháin, níl na lábha san áit ag Maeve agus a Louis mise. Tá siad mar sinaice agus ar nóid is amhlaí is fearr. So dá riire déanann sé sin a rud hain leis an rud a chuireann tú chuige. Agus sin é an rud mar a chríochnaí sé, agus an chaint agus an téacs atá istíthán. Agus an sin rinneú áirimh ar na hanamhí agus na beithí a bhí acu. Agus fuair siad amach
mar is óilgúin, gur a rud céint ag eilil nach rá ag méamh, agus ní hé an rud sinna bhí gceiste go minic. Trevor. Go leis scéal tá an pictiúr mí cearta go seo. Tá rinne muid leachannaí méadúir chuide gona leachanach le go bheith meach si bhanaí agceáil. Agus fécinn sibh an tálaíocht chur an alaí an-tóir isteachán, agus an obair mhór a rinne an dahadóir freisin. Ná dearmad beirt trúr difriúil a rinne an rud sin. Duine eile rinne an obair seo. So, sílam bhfuil cuma tainneamhach ar sin. Agus tá sé gceiste go ceannach cúb sin a bhronú ar an ionad seo inniu, mar just bhrontanas beag bhaim héin. Os rud gur béh seo mo chéad úr an seo, agus mar waithúnas éigean ar an mhail. Réon chuí, agus seo ar nói the moment of truth, nóméid na fíorne, nuair a fuair siad amach gur a rud céint aige an fionmhenach, an taobh míúilteach seo a bhí ag eilil, agus bin tús agus dearan na triblóide mar a deartha. Agus chuir siad mar is óilgúin teachtarí ag fearr hús i gcuige olú, nó i gceantar cúige bhí cúige an sin an tam sin i dúsceart lainn san áit sin bhfuil an lúanis, agus bhí fearr an sin dair amach rách, agus bhí taobh ag siúd, bhí inchoir leis an taobh a bhí ag eilil, agus bhí si ag géirí goach sin eici. A parable for our times is dóilm. Agus an sin nuair nach raibh fáil ar sin, agus nuair a waslí siad an fearr, agus nuair fuair sí bata agus bóthar as cúige olú, tháinig reacht ferige arthaí, agus chruinní sí arm áilmhór le gail sa tóir ar an taobh seo. Agus sin an rud atá tarlaúin sin cruinniú an tlua. Now, in An Táin héin ar nói, tá contas iontach ar chuile ceann go na heachtarí seo. San úrscéal Grafach, siad na pictiúirí ancient an scéal. Ach, rinne mé iirecht, pe gailge bhí le galisteán go mbeadh sí gomach, go mbeadh sí tainneamh. Agus sin ceann go na rudaí a tharla nuair a bhí mé ag obair leis na leabhar seo, ní hé seo an céad ceann a rinne mé, an Sclábhaí an céad ceann a rinne mé, bhí sé bunaí ar híl Naomh Pádraic, agus chuir mé isteach elementí an sin nach rá sa bhunscéal, mar hampla bhí sé an rá le ben. Tráthúil go leor, beidir freisin mar ábhar, agus mar héama. Ach mar a dúirt mé le duine cinseile ach níor dhéal sé. Ach rud a rihinslum agus a rihinlum a gcónaí agus mé fiúháin ag léamh na leabhar seán is. Fellan an Ghaeilge go hámhór i bhíne sin na cainte rinne siúháin nach níos tuisce, fellan an Ghaeilge go hámhaith ar fad le haid abertí gunta geara, stithe moblíní beaga é leabhar, agus éon duine tá géirí cóp an leabhar dal an scéal, tá sé ar fáiltí bh mu, Tomás, tá siad le díal ag Tomás, agus ba leachan gon airgid ag gol ag an agriocht atá ag agrú na hócáide seo. Ach ar chuir bích, commercialism has no place in a cultural society. Sin é dúirt fionbar ar maidin na agus an sin tagan an léoch seo cúcholan thugan gon chéadúir, cú ola, agus chéan sé amach féchans céhíad na buic seo as cúige connacht leis na gansaithe bhuió orthú atá tíocht agus Cholmáin na firmhaí agus céirt atá teastal wafa. Agus an sin churann méh seo ceann go na heachtarí is clútaí beidir as an Táin, nuair a churann sin na daoine seo sa tóir ar cúcholan féchans an féidir teachta níor a dúir na scout seo churann sí chun cín, agus nuair a hagann siad go dtí an áit tá an cloigne na bhfear sin ar an grán atá caite steas an abhainn aige, agus fech hálinn agus atá an léaráid sin gon íosc atá faoi. Ní sama bhfuil sé sullaí ar gríbse, níl mis sin anna éáil chorbe. Tá sé an seo. Bei sin ní sullaí ar an seo. Agus fecinn si fan sin
cé mar insíonn na pictiúir an scéal. Agus tá sé ar nós comic do dhaoine fásta nó do mar sin. Ná ar nói, níl an tradiisiún seo agan in éireann go comics i Gaeilge nó in aonteanga. Agus sin ceann gona bóst is mó atá agamsa ná gur churmúid tús leis an genre seo más mai leat in éireann an graphic novel, an túrscéal Grafach, gur i Gaeilge a thosaigh sé in éireann. Agus tá na leabhar seo ag díal ar fud an domhain, tá 5,000 cóp gan Táin díalta agan. Agus, chum leis céal? As Gaeilge, se. Níl sé ar fáil i méarla, agus ní bheidh sé ar fáil i méarla. Ach bheidh sé ar fáil i mananis inis i gceann cúpla mí. Agus tá sé gceist go mbeadh sé ar fáil i deangacha eile freisin. Ach ní líci mé go na scéalta seo bheith ar fáil i méarla. Ní hé nach bhfuil ceanna go mar a méarla. Ach ní bheith dámbeadh sé ar fáil i méarla, bheadh sé go mórtas leis an ceann in Gaeilge. Agus tóga mis mar hampla siopa ar nós Forbidden Planet an Maileá Clia, agus Sub-City Comics. Tá breis agus 1,000 cóp cópanna go na húrscéalta grafacha éagsúla atá déanta aganne díalta acu le 7 mbliana anuas. Agus is daoine iad sin a bhailíonn comicí, agus daoine a hagann sa steá, agus ceannaíonn siad Batman agus an fear sin, tá sé mías mo chléigean inis. Na cín sin ar fad atá ar fáil, chuide go bhfuil sconáin déanta acu inis. Agus iad sin a leog, yeah. Agus Spider-Man. Agus nach ionntach an rud é gur ceannach leabhar in Gaeilge atá na daoine seo hanis. Agus deir Kevin Lyons an banisteoir atá an sin leom, go dagan a lánach go éis agus mín siad rá, I was able to read that book. I was delighted with myself. I didn't read a book since I was in school in Irish. Right? So, caithh bhfuil muid déanana rud a cinnt ceart má tá feedback mar sin ag teacht tugan. Agus díla muid go na háiteachaí is eistí ar leog Japan agus Latvia agus áiteachaí éagsúla bíon daoine a ceannach na leabhar seo freisin. Ach gon chuid is mó is in éireann i dílann siad buíos le dia. Agus tá rath a gcónaí ar an leabhar seo. sé an leabhar is rathúla gon sra atá agan go dtí seo. Tá ceann eile curtha maith agan inis atá gaolta leis, sin Deirdre agus Mick Uisní, agus ar nó banan sé sin leis an róiríocht freisin, agus sin leagan amach céine atá an. Is réamh, well, ní hé sa cíal is cirte go ach is scéal é a hagans réamh an Táin, ní réamh scéal go chuid na Táin é per se, well béidir é. Agus tá cúchailin mar charachtar istíchan seo freisin. Tá ceann amháin eile le déine ach tógann sé 2 bhliain an ceannach go sinna dhéine agus tá go leor oibre géist, agus tá bheiceán na rífostaní agus na ceartacháin agus na rudí éagsúla caiistú dhéine chun ceannach go sinna chur fáil hiceáin sin cén leisce atá orm dul réile sin tríú ceann, ach déana mé é le cúna dé a bhearan na bliana seo. Ar aon chuí tá an táimigh sleann ó thart, cá muid fáil amach céir de Harlíonn ar deire. Agus sin é an rud a hála gona fir a curú in aghaidh cúchailin. Agus an sin intíí tar scéal cúchailin agus cé héin agus cé agus cé gár dhíomh mar deartha. Agus sin an achtra níos fuide an non sa scéal nuair a gcuideann na haltaí ar na connachtaí an don nuair atá cúchailin ag treid leis le buíonna céint. Agus ar nói an rud is clútaí ar fad béidir sa Táin ná an bhréag go intíí an méomh go airdia agus a chorann in aghaidh a chumrádaí cúchailin é ar dearú. Agus treideann siad tá chur síos scantrúil go maith in san leabhar, in sa bhain leabhar ar an achtra sin idir cúchailin agus feirdia. Léthe mé an gite seo béidir, is le claifte a chreideadar an chéad lá sin, is le dlús an chóirich a rinneadar thug enmhí ile an na dúiche sin na cosa leob le sceoin, is le sketch, is le scanrú. Fé có fillata agus atá an teanga sin. Ní mise a chum ná a cheap an písa sin. Agus bhriseadar is scuileadar na scíthe ó bhile go brinne.
ní atá sin na háú. Agus féoch cho halíonnta agus atá na picturí a gáil leis an téach sin. Sílam mar deirtas a bhéile, one is doing justice to the other. Tású agam. Agus an sin chun mise isteach rudaí ar nós cúchalan caint agus deir sé tríla muid na slátha iniu is dóilem. Mar is mín leat a chara leom ach seachan tú héin, ní hé sin an téach sa tá sa táin ach fecinn sibh go bhfelann sé leis an gun rud. Agus an lá sin a leog lúbadar agus cámadar a slátha ó ranna go seamanna. Agus téann sé raimar sin, go dtí go dusaíonn siad i tiite maith le chéile. A marach a chú deir sé i lár a ruda. By the way, fecinn sé focaile ar nós slash in san lár an sin. Sin an rud a deicá in sna camicí Batman uair amháin. Pau, whem, agus na rudí sin go léir. Well, tá sí sin curtha in éireúint an Gaeilge an freisin mar chuide an rud. Fecinn sibh sin in aice leis an tua é. Yeah. Agus deir ferdia a marach a chú bei de cheann agam ar bhir. Bei le feiceáil deir a chumrád i leis. Agus mar sin go, agus an sin bás ar dia agus sin treid na darmh tá me ghlacha leis go bhfuil an scéal se tharolalas ag chuile gona. Mar a bhfuil. Agus an sin bin deir leis a táin nuair a fuair an tarmh bás. Ní sam, cai mé sin a hispáint díomh. Creideadar le chéile. Is cuimhin le bheith sin, agus an sin rich an don a reis gotí an áit as a dánig sé, agus hit sé marmh ar an láthir. Chur mé isteach mé héana seo, rébadar agus stíladar a chéile ar feadh lá agus ihe, gur hit an fionmhenach marmh ar an láthir. Agus ránimid an íomhá sin an sin le haigh an chlúdach. Nís agam bhfuil sé agam an sin, níl. Now, támuid ag deire an scéal ag a buinte seo, bin deire na tána per se, ach thála achtra eile ní sin agus chuig cúcólan in leici ríist leis an teamnáid agus Mario é ag deirú. Agus ar nói tá agan ar fad an gealamh iontoch sin atá hús an ardach an phoist. Seohan leagan ar rinne muide go. Díl an léochan sin agus ceangail sé héin go chortha cloiche a bhí an aice láimhe I drós nach na hí ná ina lí a dheoch sé bás ach ina hasú. Agus an sin chur mé isteach an téach sin cuiní siarmhaith is fós héin chúlaí a nábhaide ribhe. Agus an sin tá sé sin ag smaoinú, ní fada bhaim an dorachata san isis tá mo heall ar an síl seo tucaí. Thug sé aghaidh ar éireann an sin, seo pís slucht as an táin atá in acha do bhríoga éireann. Thug sé aghaidh ar éireann an sin is chuir sé scíe ar a scá, is a chríseach le na ghúlann, is gá sé chláimh nocht an na láimh agus scarú anam le na chorp. Agus sin deire na tána mar a deartha. Now, ach ní hé sin deire mo scéalaín, mar is mílam scéalaín beag aonteach cuimh sa le gríochnaíam. Agus banan sé le sílam leis a gunceap atá ag Tomás agus cumrád hen seo. Agus banan sé le cigar a scoile. Thú sé isteach is scoil I maiile áit lia uair amháin. Na blianta fada óchain. Agus scoil de chalíní bhí an. Agus bhí sé chur scrúdú ar an rang go seo agus níl sam an ben rialta nó ben cinn jelly bhí bhail an ranga a chu réon chuí bhí an rang thar cían a leog agus bhí sé ansásta leo agus bhí gachrod a rólas acu agus bhí gailge waith acu agus bogailí iad a lochtú mar a deartha. Ar chuir bích nuair a bhí an scrúdú genta leabhar sé leis an múnseoir agus bhfuil sé go háir na spéire í agus sin huntaí sé I dúr na scoláirí agus dúirt sé pháistí bhí sibh go híntach ar fad ar nós sibh féin níos caiim rá. Agus a dúirt sé le chalín jazz a bhí sa céad sreathain sin dúirt sé but before I go a pháistí a dúirt sé almost as an afterthought. Bhí sibh go híntach ag an Gaeilge. But could anybody tell me why are we learning Irish?
ní rá freigar ar bith. Ciúnas, agus an sin bhí an múnseoir. So bhí cailín maith, bhí an cailín maith in maith rang, agus bhí gúna nuair hí agus bhí curls agus coilhort, Shirley Temple job, agus chuir sí sús an lámh mar sin, agus dúir sí sé, dúir sé, maith an cailín, aber amachcha. Agus ar sé, please Kikere, dúirt sí, would it be that it would be very useful if we ever go there? Agus an rud a bhí a gceist agamsa leis na leabhar seo ná go mbeadh muid ag gol déir. Go mbeadh muid ag tabhairt scaoiní linn ar an toras, mar a rinne méamh leis an slua millte nach sé na thug sí go chuige olú, ach tá súil agan go mbeidh torú níos fearr agan ar an toras atá muid dhéana, agus siad Tomás agus muintear ionbolg a thugann an deiscúin an toras seo a dhéanamh in éon dí, agus tá mé fíorhuíochtíomh as éisteach lom, tá sulam gur bhain sih pléisiúir as an rud gur míle maithagaí. Fáilte rót. Agus tá sé tití an rud ach bei tuanna ag Gradam Uí Shuilleabháin ach tá áthasar mé sin a bhronúirt in is thomáis le haon rud. Fáilte rót.